anzeru akummawa aja adaona nyenyezi ndipo anachitapo kanthu. Inunso muchitepo kanthu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandirani pano pa Tiyankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi la Mulungu la chaka cha Epifania pa 5 January mchaka chino cha 2025. Ndipo ndibwerezenso kunena kuti mu mpingo mwathu tikuchita chaka cha Epifania, kapena tinene kuti lero ndi la Mulungu la utumwi wa ana. Ndipo mawu amene mpingo watipasa akutipasa chithunzithunzi chonena kuti Ambuye Yesu anabadwira pakati pathu, kubadwira mitundu ya anthu onse. Ndipo apapa apereka mutu wakuti ana akhale atumiki achiyembekezo. Ndi mutu umene tisinkhe pa dziko lonse lapansi lero pa chaka cha utumwi wa ana. Mawu amene mpingo watipasa, mawu oyamba ndi mawu amene akuchokera m'buku la mneneri Yesaya. Yesaya chapter 60 ndime ya 1 kulekeza 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Malani Mbalule wa utumiki wa ana, Holy Childhood, kuchokera ku Our Lady of Africa Maula Cathedral mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu achiwiri ndi kalata ya Paulo woyera kwa Aefeso. Aefeso mutu wa 3 kuyamba ndime ya 2 mpaka 3, ndikuzawerenganso ndime ya 5 kulekeza 6. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Melakius John wa utumiki wa ana, Holy Childhood, kuchokera ku Our Lady of Africa Maula Cathedral mu Archdiocese ya Lilongwe. Mthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyo woyera. Mateyo mutu wa 2 ndime ya 1 kulekeza 12. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gracious Makande, kuchokera ku St. Agnes Mlombozi Parish mu Diocese ya Zomba. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Iwe Yerusalemu, dzuka, wala, kuwala kwako kwayamba, ulemerero wa chauta wakuwalira. Mdima udzaphimba dziko lapansi, mdima ndoyanu udzagwa pa anthu a mitundu ina. Koma iwe chauta adzakuwalira, ulemerero wake udzaoneka pa iwe. Anthu a mitundu ina adzatsata kuwala kwako, mafumu adzalondera kunyezimira kwako konga dzuwa limene likutuluka kumene. Yang'ana pozungulira, uone zimene zikuchitika, onse akusonkhana kuti abwere kwa iwe. Ana ako amuna adzabwera kuchokera kutali, ana ako akazi adzatengedwa m'manja ngati ana. Udzaona zimenezi ndipo udzakondwa, mtima wako udzalumpha ndi chimwemwe. Chuma cha kunyanja chidzabwera kwa iwe, chuma cha mayiko onse chidzabwera kwa iwe. Kudzafika mtindira wa ngamira, ngamira zing'ono kuchokera ku Midiyani ndi ku Efa. Onse aku Sheba adzabwera, adzakhala atatenga golide ndi lubani, ndipo adzatamanda chauta mokweza mawu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a kalata ya Paulo woyera kwa Aefeso. Abale, kumva mudamva za ntchito imene mwaufulu wake Mulungu anandipatsa, yolalikira pakati panu za kukoma mtima kwake. Anandiuliranso chinsinsi chake, chinsinsi chimenechi anthu a mibado yakale sanachidziwe, koma Mulungu wachiulula tsopano mwa Mzimu wake woyera kwa atumwi ake oyera mtima, ndiponso kwa aneneri ake.
Chinsinsicho nchakuti mwa Uthenga Wabwino anthu a mitundu ina nawonso ngoyenera kulandira madalitso a Mulungu pamodzi ndi Ayuda. Pamodzi ndi Ayuda ali ziwalo za thupi limodzi, ndipo mwa Khristu Yesu amalandira nawo lonjezo la Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adabadwira m'muzi wa Betlehemu m'dziko la Yudeya pa nthawi imene Herode anali mfumu ya dzikolo. Yesu atabadwa, akatswiri ena anyenyezi adaza ku Yerusalemu kuchokera kuvuma. Iwowa anali kufunsafunsa kuti ali kuti mwana amene wabadwa kuti akhale mfumu ya Ayuda. Tidaona nyenyezi yake kuvuma ndipo tabwera kuzampembedza. Mfumu Herode atamva zimenezi adavutika kwambiri, ndipo anthu ena onse a mu Yerusalemu adavutika naye pamodzi. Tsono iye adasonkhanitsa akulu a ansembe onse ndi aphunzitsi onse amalamulo a Mose nawafunsa kuti kodi mfumu yolonjezedwa ndi Mulungu ija izabadwira kuti? Iwo adati, ku Betlehemu m'muzi wa ku Yudeya, pakuti mneneri adalemba kuti, iwe Betlehemu wa m'dziko la Yuda, sindiwe wang'ono konse pakati pa akulu olamulira Yuda, pakuti kwa iwe kuzachokera amene azaweta anthu anga Aisraeli ngati m'busa. Pamenepo Herode adawayitanira paseri akatswiri anyenyezi aja nawafunsa nthawi yeniyeni imene adaona nyenyeziyo, ndipo adawatumiza ku Betlehemu nawawuza kuti, pitani kafunsiseni za mwanayo, mukakampeza muzandidziwitse kuti inenso ndizapite kukampembedza. Anthu aja atamva mawu a mfumu adanyamuka, ndipo nyenyezi ija imene adayiona kuvuma idawasogolera mpaka idakafika ndi kukayima pamwamba pamalo pamene panali mwanayo. Atayiona nyenyeziyo adakondwa kwambiri ndithu. Adalowa m'nyumba naona mwanayo ali ndi Mariya mayi wake, ndipo adagwada pansi nampembedza. Pamenepo adamasula chuma chawo nampasa mitulo ya golide, zofukiza zotchedwa lubani ndi mafuta onunkhira otchedwa mure. Mulungu adawachenjeza m'maloto kuti pobwerera asazerenso kwa Herode kuja. N'chifukwa chake anazera njira ina pobwerera kwawo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero monga ndanena ndi la Mulungu, ndipo mu mpingo mwathu timachita chaka cha Epifania, ndipo ndi la Mulungu limene timalitchula mwa padera kuti la Mulungu la utumwi wa ana. Liwu loti Epifania limatanthauza kufika, arrival of a king in a city, kapena tinene kuti kuonekera poyera. Ndipo kwa ifeyo akatolika leroli pamene tikuchita chaka cha Epifania, chaka cha Epifania chimafanana kwambiri ndi kutulusa mwana mchikuta kuti aonekere poyera kwa anthu amuone. Mwana ndi ameneyo eti iye tamuoneni mapirikaniro achewo wango watenga baba chetu ndendende nde siku lake ndino lotulusa mwana mchikuta kuti amuone. Poyamba ndifuna ndipereke matanthauzo azomwe tamva mu Uthenga Wabwino. Anzeru atatu akutanthauza chani? Iwowa akuyimirira mitundu yonse ya anthu apa dziko lino lapansi, kutanthauza kunena kuti mitundu yonse ya anthu ikuyitanidwa
kuchipulumutso, kuti onse ofuna Yesuyo amawasogolera ndipo amampeza, ndipo iye mwini amawasogolera mpaka atampeza. Ndiye nyenyezi ija ikuyimirira Yesu Khristuyo kumawalondola kuti mufuna Yesu, tiyeni ndipo mukandipeza, ndine Yesu. Mphatso zimene adatenga, golide akuyimirira chani? Golide pa chizungu akuyimirira kingship of Jesus Christ. Ndiye kuti Yesu Khristu ndi mfumu ya mafumu onse, chifukwa golide inali mphatso imene imaperekedwa kwa mafumu, kutanthauza kuti Yesuyo ni mfumudi ya mafumu onse. Lubani akutanthauza kuti mwana amene wabadwayu ndi wansembe, komanso mwa iyeyu muli umulungu, divinity. Ndipo mure kuyimirira redemptive suffering, death and resurrection, kuti Ambuye Yesu azapereka chipulumutso kuzera mukusauka, muimfa, komanso mkuuka kwawo kwa akufa. Funso kumati, kodi inu ndine tabweresa mphatso yanji kwa mwana Yesu? Mwabweresa sopo? Mwabweresa mafuta? Kapena mwabweresa nsima kuti adye amayi ake? Kapena mwabweresa matewera? Kapena mwabweresa mwano? Kapena mwabweresa chikondi cha Mulungu ndi anthu ake kuti mumphunzitse mwanayu? Palitu mitundu ina ya anthu imakhulupirira kuti mwananso amatha kupasidwa ufiti, sikungati leroli loti wangutuluka umene mchikuta. Chifukwa iye anthu ena amakhala very careful kuwapasa mwana kuti amugwire, amunyamule m'manja. Ndinaona sikana wina akukaniza amayi ena ake kuti amunyamule mwana wawo. Kukaniza ndithu, ine zinandikhuza. Amayi akufuna kuti amunyamule mwanayo, mayi akuonesa chisangalalo kwambiri, koma mwana sikana nakaniza. Ine zinandikhuza. Chifukwa chani mupanga zimenezi? Anthufe timaona zinthu zosiyana-siyana siku ndi siku, koma zina timangozisiya kuti zinayenera kungodusa. Mwachisanzo, inuyo ndine titakuona nyumba ikupya, ndipo mwina wina atakuthamanga kuti akathandize nawo kuti nyumba ija moto utani uzime, pamene wina azingoyang'ana. Kaya ngozi ya galimoto ikachitika, ena amathamanga kuti akathandize anthu amene avulalaja mofulumira apite nawo ku chipatala kuti apulumutse moyo wawo, pamene ena amathamanga kukafika pamene pachapo kusegula ziseko ndi kumapisa nthumba anthu amene avulalaja kuti abere mafoni ndi ndalama zawo. Zinthu ziwiri, ma reaction awiri anthu pa chinthu chimodzi chimene chikuchitika. Mu Uthenga Wabwino tikuona anthu atatu amene anaona nyenyezi, ndipo atayiona kwayo anaona kuti iyi nyenyezi si nyenyezi wamba ayi, ndi nyenyezi yodabwisa. Iwo anatani? Anthu amenewa anazuka nkuyamba kumayisatira. Anthu athanso kugawidwa m'magulu awiri amenewa. Gulu loyamba ndi gulu lomwe limaona zinthu zikuchitika koma osatengapo gawo, nkamaoni Lucas basi yomangoyang'ana zone akungoonera ngati ku stadium zinthu zikuchitika, rakuonera mpira. Iyo ni masupporters, mwinaso masupporters bora kuba chungoonera basi. Ndi pa gulu lina la anthu lomwe limati likaona zinthu, likaziona limachitapo kanthu, limatha kunena komanso kuchitapo kanthu. Anthu oterowa samapuma, amafuna kuti mpaka china chake chichitike ndithu. Funso, kodi inu ndine tili mgulu liti? Longoyang'ana kapena gulu lochitapo kanthu? Anthu atatu aja ataona nyenyezi adayisatira mpaka adakampeza Yesu Khristu. Mwachidule ataona nyenyezi anasatira ndipo anakapeza chipulumutso m'banja lanu, amayi, abambo, ana. Wina atha kumangoyang'ana kuti m'banja atu ndi mtili limodzi munomo, koma basi kumangoyang'ana kuti nzangayu wasintha makhalidwe ake, khalidwe ake sinali limeneli, pang'onong'ono ma excuse to, pepani ndibwera mochedwa, zandivuta, abwana andipemphaza kuti
kapena kuona kuti maphikidwe amene ankaphikira mzanga si mmene asintha, kapena kuona kuti ngakhale ulemu wayamba kufota m'banjamu, ulemu wayamba kuchepa, kapena mutha kuona mwana wanu akumabwera mochedwa pakhomo kumangomuyang'ana, kapena kubweretsa sofoni kumene basi twi pamene pajapo ino sasakukhuzani, kungokhala chete, kungokhala phe kuzonsezi kumangoyang'ana. Koma ena akana zoterozi amafunsa pompo nkuchitapo kanthu, tafunsa talongosola chikuchitika ndi chani, chifukwa chani zimenezi. Pajamanena kuti muvi woyang'anira umalowa chani m'maso. Mu mpingo mwathunso titha kuchita zimenezi. Mwina kumangoona kuti akhristuwa sanayenera kumachita izi ayi, kapena kuti asogolera mpingowa sanayenera kumachita izi, basi nukhala chete kumangoyang'ana. Ngakhale asogolera mpingo nkuwaona kuti akutumikiratu inde, akutisogolera inde, koma zikuna ngati masogolero awo ndiotisocheresa, ino sanena kanthu, osachita kanthu. Kaya ndi nziko asogoleri athu, adindo athu, osamangowayang'ana ayi, zabwino kumayamikira. Izi kaya ndinu mapresidenti, kaya ndinu ma MP, kaya ndinu maminista, mukuchita bwino inde, komanso pali izo zosabwinozi. Zimenezi simukuchita bwino, takonzani izi, zikupha ufulu wa anthu, zikupha ufulu wa mademo, munalowera mademo omwewa. Inu mwaziona bwanji kuti ndinu anthu a special oti simusowa mademo, mwayiwala kuti ndi mademo omwe anakulowesani mboma. Osamangoyang'ana ayi, terozemu awuzidwe ndipo aziwe kunena kuti zimene akupangazo akupha ufulu wa demokrasi umene maepiskopi athu aja anaumenyera. Ndipo tizisamayiwale chimenecho kuti popanda maepiskopi m'dziko lathu lamala simukanabwera ufulu umene wa demokrasi. Munali kuti andali, simunkangoyang'ana aliyense amamopa kamuzutu pali. It was the church which stood up, ndipo ndi mpingo umene unayima kuzera mwa maepiskopi athu ndi kuzuzula. Ena munawatukana maepiskopi, kuwanyoza, kunena zambirimbiri pagulu, koma lero suyo ndipo muli pamenepo pampando umenewo chifukwa chonena kuti maepiskopi anamenyera ufulu zimene. Apo sitikana zinunkhale ndiyeri mufuna muononge zimene zero, mwayiwala kuti mwabwera pamenepo chifukwa cha demokrasi yomweyo. Mkulu uyu otchedwa Herode atiphunzitse. Herode akuyimirira anthu onse amene amaoneka ngati abwino pamaso pathu, ngati akutifunira zabwino, koma pansi pa mtima wawo akonza chiwembu ndi njoka muuzu. Zimene anayimba Malemu Lucius Banda ija ali ngati njoka muuzu, mukamadusana nkumakumwetulira, koma njoka zenizeni, athakati achabechabe. Akuti mukakampeza muzandiziwise kuti nanenso ndikampembeze. Mawu amene watu akuchokera mkamwa mwa Herode. Apajamanena kuti ukafuna kupha mphaka uzimusisita. Ndiye zimene anapanga Herodizi ndi zimenezi. Ati mukakampeza muzandiziwise, inenso ndifuna ndikatani ndikampembeze. Kodi Herode amanena azoona kuti amafuna kukampembeza? Cholinga zosatira zake ndi zija. Herode uja anapha anthu osalakwa, ana onse azaka ziwiri kupita pansi, onse anaphedwa pofuna kupha ndani? Ambuye Yesu, kamwana Yesu, kuti aphe. Cholinga amafuna kuti ateteze udindo wake. Unapindula chani iwe Herode pokupha anthu osalakwa? Bile Kaunda anayimba pali, mwapindulanji, mwapasidwa chani kupha anthu osalakwa. Herode mwana asawaletu pa kampani. Palitu ana ena anzeru amene angojoyena kumene makampani ndi za masiku ano za computers, IT ndi zina zoterozi. Ndi makampani a Herode onse akumakwiya akaona ana oterowa makampani. Abambo athanso kukhala Herode m'banja lawo, kuwatumiza akazi awo, pitani kumuzi,
ino ni nthawi yachani yolima, mukathire fetereza. Ati ngati zabwino kathireni fetereza m'munda, nthawi ndi yomweyi. Pansi pa mtima akuziwa, mtima wa Herode afuna kuti mayi akachoka akuziwa zimene afuna kuchita. Mukuziwa inu umenewu ndi Herodewo. Mundale ndiye ayi izi tizisiye, awa ni mavuto athu. Amafuna kuti akhale pafupi ndi a president, kha president wolamulira, kha president wachipani chosusa, onse amene ali ma potential leaders kusesa mtima wa Herode. Herode anachita zimenezi, anapha ana osalakwa. Tipemphere. Mulungu wathu tikukuthokozani chifukwa cha mphaso ya siku la lero. Tikukupemphani kuti muchose mtima wa Herode mwa ife, tisamakonde zoyipa, ndipo tizizindikira kuti choyipa chimasata mwini, ndipo palibe wamuyaya pa dziko lino lapansi. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Is there